Kaw, pangbalik na dito sa imong gipangkuhaan. O diha, napadiha daghan o. O kana, balik ibutang dito. Sugo na gyud o. Napagig kana. Kana. Balik ana. Butang na na. Butang na. Napaudagan o. Gina. Napani o daghan o. Kana. Kabalik ato kaw. Nge. Kana toothbrush kabutang ato kaw. Kana kaw. Ha? Dili? Ay brush pa day ka? Nge. Pati ni kimpit mama oh. Butang dadto kaw. Hinay. Butang diha. Oh, very good man ang bibi. Kana ana mga sudlay. Kana. Butang ana. Na. Tabangi hinlo mama ha. Napagid na. Daghan man na oh. Nauban oh. Kana sila. Kana. Butang. Oh, kana. Butang ato kaw. Very good.